Roja baş, şima bi xeyr temaşevanê ercîyaye, eyro 5ê Gulane yewşeme. Ma do bi neweyanê Dimilkî ey rojî qewimîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde ware bikerim. Verîya ke ma dest bi verhîrayîya neweyanê xo bikerê, çend serneweyê ma yê rojdeme. Parlamentera verêne ya Parlamena Ewropa Martina Anderson verva tu kesê ke sey Ocalanî tecrîd nîyame pêkardene. La fikranê Ocalanî civato kurd derbas kerd, ro dinya vila beno. Bi şîarê "Ti zî veng bide çalakîya azadîye" û bi fîrfîrka xo bibe vengê giroteyan, do şeş bajaran de çalakîyê hemwextî bêrê rodarvistene. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCK bi eşkerayêke Denîz Gezmîş û rayhevalê ey bivîr ardî. Serragêraya 87ine de qurbanîyê terteleya Dêrsime amey bivîrardene. Tulay Hatimoğulları seba eşkerabîyîşê raştîyan û ri bi ri bîyîşî gere komîsyoneka heqîqetî bêra awankerdene. Tecrîdê ro ser Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî di qada akademîk, entelektuel û sîyasî ya mîyanneteweyî de yena nîqaşkerdene. Endama Sinn Féin û parlamentera verêne ya Parlamena Ewropa Martina Andersone derheqê tecrîdî de qisey kerd. Andersone vat, ma tecrîdî la zanenê, la verva tu kesê ke di dinya de bi qasê Birêz Ocalanî tecrîd nîyameyo pêkardiş. Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan 25 serrî yo di bin tecrîdî de yo û 38 aşmî zêdêr yo tu agahîyêka ey ra nîna girotene. Pergala tecrîdê mutlaqî ke di qada mîyanneteweyî de zê incommunicado yena binamekerdene, di qada mîyanneteweyî de yena nîqaşkerdiş. Na pergala di qada mîyanneteweyî de hetê xeylê zanyar, entelektuel, akademîsyen, sîyasetmedar, huqûqnas û pawitoxanê heqanê merdiman ra yena nîqaşkerdiş. Endama Sinn Féin û aktîvîsta îra, reyna parlamentera verêne ya Parlamena Ewropa Martina Andersone derheqê tecrîdê ro ser Rayver Apoyî de qisey kerd. Andersone vat, fikrê Abdullah Ocalanî civato kurd derbas kerd û fikrê ey seranserê dinya de ro xeylê kesan tesîr kenê. Ciwîyeyo tekoşer û xoverdêr yê Birêz Ocalanî cesaret û îlham dano însanan û seba zafêrî zanayîşî înan motîve keno. Na zî dewleta tirke û pergala hegemona ya estî tersnena. Ez zî zîndananê Îngilîstanî de menda û tecrîd senîn o zanena. La di dinya de verva tu kesê ke tecrîdê ro ser Ocalanî nîyameyo pêkardene. Sebebê naye tersayîşê fikranê Ocalanî ra û astengkerdişê vilabîyîşê nînan o. La rixmê ney tecrîdê giranî zî bi ser nêkewenê. Bi no sebeb, înanê ke Birêz Ocalan hepis kerdo, her kesî zafêrî Birêz Ocalanî ra tersenê. Vînenê ke rixmê heme tecrîd û astengkerdişan zî fikranê Ocalanî civatê kurdan zafêrî derbas kerdo û resayê qadeka zaf hîra. Andersone vatiş ard hemle û têkoşîna mîyanneteweyî ya seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî ser wina dewam kerd. Gere na têkoşîne zafêrî bîra verhîrakerdene û do şaro kurd di na têkoşîna xo de miheqeq bi ser bikewo. Martina Andersone aktîvîsta îra bî. Serra 1986ine amî girotene û 13 serrî zîndananê Îngilîstanî de mende. Bi peymana Êneyê Xeyrînî amî tehlîyekerdiş û Sinn Féine de dest bi sîyasetê legalî kerd. Dime ra zî bî parlamentera Parlamena Ewropa. Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan ra 38 aşmî zêdêr yo agahî nîna girotene. La Wezareta Edaletî ya Tirkîya vat di Îmralî de heme heqî yenê bikarardiş, tecrîd çin yo. Birayê Rayver Apoyî Mehmet Ocalanî nêrazîbîş nîşanê na rewşe da û vat, madem tecrîd çin yo, çira 38 aşmî zêdêr yo ez nêşkena bi birayê xo reyde pêdîş pêk biyara? Wezareta Edaletî ya Tirkîya ke bi serran o heme seraperodayîşanê keyeyî û pawitoxan asteng kena, seraperodayîşê DEM Partîye ser o eşkerayêke da û waşt derheqê tecrîd de raya pêroyî bixapêno. Komîsyona Çimderîye ya Heqanê Merdiman ya Meclîse zî vat, Îmralî de tu persgirayêke çin ya û Rayver Apo û giroteyê bînî heme heqanê xo bi kar anê. Rixmo ke 38 aşmî yo rewşêka tecrîdê mutlaqî esta zî ame vatiş serra 2023ine de pêdîş amey pêkardene. Birayê Rayver Apoyî Mehmet Ocalanî ke tewr peynî 25ê Adara 2021e pêdîşêkê 4 deqayî yê bi telefonî pêk ardbi, nêrazîbîş nîşanê ney eşkerayanê Wezareta Edaletî da. Mehmet Ocalanî vat, heke tecrîd çin yo se, ez çira nêşkena bi Rayver Apoyî reyde pêdîş pêk bîyara? Û wina dewam kerd. Ma zê keyeyî bi awayêko bi heyret goşdarîya ney eşkerayan kenê. Binê 37 mehan e. Li me ne agahiya me jê tune, ji serok tune ye. Dewlet ve Adalet Bakanlığı gerekî rastiyê tişta bibê. Yanî vaya ne tecrîd e, ne vê vê çi ye? 38 aşmî yo ma tu agahîyêke Rayver Apoyî ra nêgênê. No tecrîd nîyo, çi yo? Gere Wezareta Edaletî şarî ra raştîyan bivaco. Tecrîd û îşkenceyê Îmralî bi vatişê Îmralî de tecrîd çin yo, nêşkeno bêro derbazkerdene û nê ardî ziwan. Îmralî adasî ye, bere li vê derê bûn. Niha li kî derê ne, em nizanine. Li Îmralî adasî ye, çi dibîye, çi nabîye. Bira Adalet Bakanlığı rasterast bersivê me bide. Ma na ra ver zanayêne ke Rayver Ocalan Îmralî de yo. Nika ma nêzanenê çi cayî de yo. Gere Wezareta Edaletî cewab bido ma û şarî ra raştîye bivaco. Îmralî de çi qewimîyeno? Ma seba xo cîyayîye kenê, tenê huqûq wazenê. Mehmet Ocalanî bêvengîya CPT ya verba pergala îşkenceyî zî rexne kerde û vat. Her kes her tiştî dizanine, hema tiştekî nawêne. Va ji demokrasîya Ewropa ra tiştekî pir eyb e. Ji CPTyê ra pir eyb e. Her kes her çî zaneno la vengê xo nêkeno. No seba demokrasîyê Ewropa û CPT cayê şermî yo. Gere CPT bi verpersîyarîya xo têbigeyra û raştîyan eşkera bikera. Mehmet Ocalanî veng ro raya pêroyî zî kerd û vat, gere her kes verva na pergala tecrîdî vengê xo berz bikero û bikewo mîyanê têgeyrayîşan. Tiştekî nabê ye. Gerekî Avrupa Konseyi. Hemserekanê DEM Partîye Tulay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhanî şaredarîya Amede zîyaret kerde, şaredarî firaz kerdî û dime ra zî derbasê Mêrdîne bî. Partîya Zeypî û Demokrasîya Şaran DEM Partîye weçînayîşanê 31 Adarî de dersêkê tarîxîya da rejîma AKP û MHPyî. DEM Partî seranserê Kurdistanî de heme bajaranê xo qayûmker û dizdanî ra xelisnê û serkewtişêkê pîlî pêk ame. Hemserekê DEM Partî Tuncer Bakırhan û Tulay Hatimoğullarî bajarê Amedî de şarederîya Amedî zîyaret kerd. Îtya de Bakırhanî şarê Amedî rê spas kerd û vat, ma bi xizmetêka zeypîyî û demokratîkî benî layîxê şarê xo û seba şarê Amedî destê ma ra çi yeno se kenî. Reyna zî hemseroka DEM Partîye Tulay Hatimoğullarî zî bale ante înan ser. Ma bi şarederîtîya şefaf û pak heme bajaranê de seba cuyê şarê xo xebityenî û no çerçeve de xo ver danê. Ma senî ke sozî dabi şarê xo, DEM Partî seba şarê xo esta û xizmetkerê şarê xo ya. Pero bîn de zî hemserekê DEM Partîye Tulay Hatimoğullarî û Tuncer Bakırhanî badî zîyaretê hetê Mêrdîna şî û şarederîya Mêrdînî zî zîyaret kenî. Hemserokatîya Konseya Rayîrbere ya KCK bi wesîleya seragêraya 52yine ya îdamî Deniz Gezmîş û rayhevalê ey bi vîr ardî. Hemserokatîya Konseya Rayberîya KCK bi eşkerayîya nuşteke şehîdê şoreşgeranê Tirkîya ra Deniz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan bi vîr ardî. Eşkerayî wina ya. Rayveranê têgêrayîşanê sosyalîstanê Tirkîya ra Deniz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan seregereyîya dardekerdişê 52yine de bi rêz û rûmet bi vîr anîme. Reyna ma hêşyar bîme ke têgêrayîşê sosyalîstanê Tirkîya ra Îlhamî Arasî kî cuwîyo xo vîn kerdo. Arasî cuwîyo xo bi têkoşîne ra derbaz kerd û dostê kurdan bî. Bi rêzdarî bi vîr anîme. KCK eşkerayîya xo de bala ante têkoşîna şoreşgeranê Tirkîya ser û ney vatî. Pergala faşîste hîrê şoreşger darde kerd ke omîdîya şaranê Tirkîya ya azadîye bisikno. La 52 serrî yo ke verva heme zilim û zordarîyan de omîdîya şaranê ya azadîye pay ra ya, gam be gam xurt û pîl bena. Di şexsê Denîzan de şehîdanê têgêrayîşanê sosyalîstanê Tirkîya ra ma rê mîraso ke pîl mendo. Ma do xeyelanê înan bi awankerdişê Tirkîya ke demokratîke, Kurdîstano ke azadî ra ca biyarîme. Eşkerayîya KCK de nînan ser o kî verhîrayî ame vindertene. Pergala kapîtalîste mîyanê krîz û kaosan de ya. Nika şerê dinyaya hîrêyine dest pêkerdo û heme hovîtîyanê xo ra dewam keno. Nî hovî tewr sere de Kurdîstan, Tirkîya, Rojhilatê Mîyan de yenê rayîrberdene. Gere ma şoreşgerê Kurdîstan û Tirkîya verva pergala kapîtalîste de bêrîme pêhete. Şoreşgeranê dîna ra pîya verva pergala kapîtalîsta simitoxaya gonîwerî de xo ver biderîme. Bêrê ma pîya bi awankerdişê Tirkîya ke demokratîke, Kurdîstano ke azadî ra layîkê şehîdanê xo bîbîme. Keye û dadîyan nobeta edaletî dabî destpêkerdene seba paştîdayîşê giroteyanê zîndanan. Nika zî do şeş bajaran de siba 6ê Gulane bi awayêko hemwext çalakîyê paştîdayîşî bêrê rodarvistene. Giroteyê zindananî 27ê Mijdarî 2023 ra nayeta di çerçeweya hamleya Abdullah Ocalanî rê azadî, persgirayê Kurd rê çareserîye de greva veyşûnî de yê. Çalakîya giroteyê zindananî 4ê Nîsanî de verhîra bîbî û çalakvanî seba ku şartî Rayver Apoyî biyarê femkerdişî heme zîyaret, telefon û mehkemeyî boykot kerdî. Tesîra no çalakîyêka tarîhîye roj bi rojî seranserê dinya û Kurdistanî de vila bena û seba paştidayîşî meş û çalakî yenê rodarvistene. Ney esasî ser o 6ê Gulanî de bi verkêşîya Med Tuhayder û keyê tepişteyanî de bajaranê Amed, Êlîh, Îstanbul, Îzmîr, Mêrsîn û Adana de verê zindananî de çalakî yenê rodarvistene. Keyê tepişteyan û şar çalakîya bi nameyo To zî veng bide çalakîya azadîye û bi firfirika xo bibe vengê giroteyan de yenî pîyete û vengê xo resnenê giroteyanê azadîye. Xeylê sazî û dezgeyê bînî zî di çalakîye de ca genî û paştî danê tepişteyanê doza azadîya Kurdistanî. Vizêrî 4ê Nîsane seragêraya 87ine ya terteleya Dêrsime bî. Qurbanîyê tertele vizêrî Dêrsime de bi merasîmêke amey bi vîrardene. Hemseroka DEM Partîya Tulay Hatîmoğulları, hemserokê DBP Keskîn Bayindir tewrê merasîmê bi vîrardişî bî. Îsono ma ke qir kerdo, ey amê zon ser. Yîne yad keme. Bi wesîla seragêraya 87ine ya terteleya Dêrsime meydanê Seyîd Rizayî de bernameyê bi vîrardişî ame rodarvistene. Bi vîrardişî bi rozgirotişî dest pêkerd. Arşîvî rakero. Domanê ma ke talan kerdê, yîne asux kerê. Seyîdê ma ke bê mezelê, mezelê ma ma rê vazê. Hardo dewrêsî ra wayîr vecêro. Hardo dewrêsî rê orxanê doseğê bo, kemerê xorî ci ra balîşna bo. Ya Haq, ya Xizir, ti raştîya, raştîya to ra hê. Çila ma. Çilay amey tavistene, diay amey kerdene. Ya pîrê pîran. Ya Xizirê tenge. Kamo tenge de, tenga înan de birese ya Xizir. Zaf zêçê ma zaliman, zuliman destê meverdî ya Heq. Hemseroka DEM Partîya Tulay Hatîmoğulları û hemserokê DBP Keskîn Bayindir reyde temsîlkarê sazî û dezgeyanê elewîyan û xeylê welatijî tewrê bi vîrardişî bî. Tulay Hatîmoğulları di qiseykerdişê xo de vat. Bu ceberrut ideolojiye ve iktidarlara karşı bizler Seyit Rıza'nın torunları olarak, Pir Sultan Abdalların torunları olarak. Terteleya Dêrsime qetlîamanê tewr pîlan ey dewleta tirke ey verva elewîyan ra yew a. Ma îtya meydanê Seyîd Rizayî ra dorêka bîna soz danê û vanê. Senî ke Seyîd Rizayî û rayhevalanê xo seraçewt nêkerd, ma do zî bi tu awayî seraçewt nêkerê, kurdîtî û elewîtîya xo ra fek vera nêdê. Zê tornanê Seyîd Riza, Îshaq Baba û Pîr Sultan Abdalî, înan xo vîr ra nêkerê û tekoşîna xo bidomnê. Hatîmoğulları veng ro dewlete û raderan kerd ke gamêke raver seba vetişê raştîyan komîsyona ribirîbîyîş û heqîqetî awan bikerê. Birîna Dêrsimê, birîna gelên Kurd hê jî qalik negirtiye. Ev birîna me hê jî nekewiyaye. Dime ra zî hemserokê DBP Keskîn Bayindirî qisey kerd. Bayindirî vat, birîna Dêrsime weş nêbîya û nêameya kewênayîşî. Pîrê me yê mezin Seyîd Riza hate dîlgirtin, gotinekî wî hebû. Bi dîlgirtina min, win dibêjin ev mesele qediyaye lê win bizanibin. li ser her kevirekî Dêrsimê, li bin darekî Dêrsimê wê her tim Seyîd Riza hebin. Bayindirî vatişê Pîr Seyîd Rizayî vistî vîrî û vat. Heta goristano rêhevalê pîrê min mezin Seyîd Riza û rêhevalê wî neyê eşkerekirin, heta navê Dêrsimê bi fermî nê wergirtin, heta Komîsyona Heqîqetê ji ber vê qirkirinê nê avakirin, em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Heta ke cayê mezelanê Seyîd Rizayî û rayhevalanê ey bêro eşkerakerdiş, heta ke nameyê Dêrsime bêro îadekerdiş û heta ke Komîsyona Heqîqetî bêro awankerdiş, ma do tekoşîna xo bidomnê. Hetkarê Serokê Federasyona Komeleyanê Elewîyan Huseyîn Kuluyî zî nê ardî ziwan. Decê Dêrsime dewam kenê. Pergale hewldananê xo yê înkar, îmha û asîmîlasyonî di raca ma de zî domnena. Bernameyê bivîrardişî bi sozê berzkerdişê tekoşîne û deyran bi peynî bi. Xagu vera Xidirê mi, cîgera mi, sonê rayê. Xagu vera Xidirê mi, cîgera mi, sonê rayê. Bi wesîleya seragêrayîya 87ine bajaranê Stenbol, Anqara û Îzmîrî de zî qurbanîyê terteleye ameyî bivîrardene. Tertelê Dêrsim xo vîr ra meke, tertelê Dêrsim xo vîr ra meke. Bi wesîleya seragêrayîya qerargirotişê terteleya Dêrsimî xeylê bajaran de merasîmê vîrardene ameyî rodarvistene. Îzmîrî de kî xeylê sazî û dezgeyê demokrat, şarê Dêrsimî, kurd ameyî pêhete. 2005ine ra tepîya sora Gulane ma sarê Dêrsim roza şaye zoneme, yad dekerneme. Dêrsim 100 serrî ra nato ke binê bandura hukimdarû der o. Zulum Dêrsim ser de rozê kêm nêbî. Boyna îsonê ma qir kerd. Hardê ma, bonê ma vêsnay. Her çîyê ma ma dest ra guret. Ma hên alanga de verdayme. Cemaatê Îtîhatû Osmanû ra nato ke zon û îtîqatê ma înkar kerê. Wazenê ke na hardû de tirkî ra qeyir ju zon qesey mebo. Sunîyên ra qeyir zovî ju îtîqat raa xo meramo. Na polîtîka ra gore xeylê sarî qir kerdîbî. Endî sira ameybî ma sarê Kirmancî. Îzmîrî de bi çila nîyazan ra şarê Dêrsimo ke terteleya Dêrsimî de amo qetilkerdene vîr ard. Dêrsim vera sono go, welat ma mekîya ga. Îstanbulî de kî bi wesîleya terteleya Dêrsimî merasîmêke Kadıköy'e de ame rodarvistene. Eşkerayîya îtayî de ney ameyî waştene. Heme arşîvê ke derheqa terteleya Dêrsimî de bêrê akerdene. Nameyê bajarê Dêrsimî bêro îadekerdiş. Şarê Dêrsimî ra dewlete ozrê xo fermî biwazo. Kesê ke ame surgunkerdene, domonê Dêrsimî ke dê keyeyanê tirkan, eskeran bêrê eşkerakerdene. Cayê mezela Seyîd Rizayî bêro eşkerakerdene. Heme projeyê talanê xozaya Dêrsimî ra fek bêro raverdayene. Hem dugelanê teberûn de hem Dêrsim de. Dêrsimicî pêro na roce yenê têlewe, dirbetîya xo anê zon. Anqara de kî bi merasîm qurbanê terteleya Dêrsimî ameyî vîrardene û îta vat, ma no qatlîam xo vîra nîkenîme, nîverdanîme ke vîra şêro. Va merxoyî vera lemn hêgaw rayî. Di Tirkîya de qetlîamê cenîyan, qetilkerdişê cenîyan bêmaber dewam keno. Platformê Ma Qetlîamê Cenîyan Bivindarnê şîdetê ro ser cenîyan yê aşma Nîsane eşkera kerd. Di aşma Nîsane de 32 cenî bi awayêko eşkera, 30 cenî zî bi awayêko biguman, bi pêroyî 45 cenî ameyî qetilkerdene. Platformê Qetlîamê Cinîyan Vindarnenîme çeteleyê şîdetê verva cinîyanê menga Nîsane eşkera kerd. Bi goreyê na rapor, tenê menga Nîsane de 32 cinî bi eşkera, 13 cinî kî bi awayêko biguman, têde pîya 45 cinî ameyî qetilkerdene. Nî cinîyan ra 10 cinî bi mahneyê hemserê xo ra cîya bîyîş, çor cinî bi mahneyê bêbînîyan, yew cinîye bi mahneyê krîza aborî, 18 cinîkî bi sebebanê ke nîyameyî tespîtkerdene ameyî qetilkerdene. Cinî zafêrê hetê nasanê xo ra yenê qetilkerdene. New cinî hetê hemseranê xo ra, ponc cinî hetê kesanê ke têdir ciwîyenê ra, hîrê cinî hetê xisimanê xo ra, di cinî hetê nasanê xo ra, hîrê cinî hetê domonanê xo ra, cinîyê ke hetê pîyê xo ra, cinîyê ke hetê birayê xo ra, cinîyê ke hetê lacê xo ra ame qetilkerdene. Nê cinîyan ra 18 keyeyê xo de, çor kuçe de, di qada civatî de, yew arazîye de, yew hotelî de, yew mereke de ame qetilkerdene. Raporî de bala ancîyê polîtîkayanê îqtîdarî ser û nêyî vatî. Raporî de kî ma dora ke bînê dî ke cinî bi îhmalê dewlete û îqtîdar yenê qetilkerdene. Qetilkerdişê cinîyan de verpersîyar dewlete û îqtîdar o. Vakur Rojhelatê Sûrîye de di pergala netewa demokratîke heme bawerî û şarî di mîyanê zeypêyî û way û biratîye de ciwîyeyê xo domnenê. Bajarê Hesekê de roşanê Paskalya bi ayînan ame firazkerdiş. Ewro roja Paskalyaya roşanê xirîstîyanan ya. Seranserê dinya de şarê xirîstîyanan bi ayînanê roja Paskalyayî firaz kenî û duayan kenî. Bajarê Hesekê de zî şarê xirîstîyanan seba roja roşanê xo kilîseyê de ayînî de ameyî pîyete û roşanê xo fîraz kerdî. Di ayînî de pîskoposê herêma Cîzre û Firatî Mar Morîş Emsî qisey kerd û vat, Hûma sebo kî ma no roja bimbarek fîraz biker û şa bibi no rojî însananî ma rê vîjnaya. Hûma heme kesê kî binê xirabî û xizanî de yo pîyorê înanî rê bero ko rind abikero. Amedspore vizêrî bi maçê Menemen Belediyespore reyde şampîyontîya xo îlan kerde û derbasê Lîgê Yewînî bi. Amede de coşêko pîl est. Amedspor vizêrî Stadyuma Amedî de Menemen Belediyesporî de 0-0 mend. Amedsporî bi no netîceyî puanê xo vet 83 û 10 serran ra pey vejîya Lîga Yewine ya TFFyî. Şarî Amedî semedê paştidayîşê kaywananê Amedsporî stadyum pir kerd û deqaya yewinî ra heta peynî bi coşêkê pîlî paştî da taxima xo. Wexto ke şampîyonîya Amedsporî ame îlankerdişî şarî Amedî û temaşevanê kî bajaranê bînanî ra ameyî bi coşêkê pîlî kuçeyanê Amedî dekerdî. Şampîyonîya Amedsporî bi kelecan û wayîrvejîyayîşêkê pîlî ame fîrazkerdene. Serkeftin ya me ye. Bijî tîma gel, bijî Amedspor. Temaşevanê erceyî, nika zî tura ma ya cîhanî esta, di cîhanî de qewemîyayîşê serekey çi bî, ma anê ekrananê şima ser. Şerê mabêrê Îsraîl û Fîlîstîno ke êrişê Hamasî ra 7ê Citmenge de ameybî destpêkerdene, 213 roj xo ra apeyî verday. Îsraîl Gazze her roj bombavaran keno. Reyna Gazze de kareseta însanî kî giran bena. Hata nika 44,683 kes ciwîyê xo vînî kerd. La Neteweyê Yewbînan vanê, hûmare raştîye de naye ra zafêrî berz a. Kareseta merdimîye kî îta yena ciwîyene. Krîzê vêşanî yo ke Vakurê Gaza de dest pêkerdibî, ver bi herêmanê bînan ver hîra beno. Naye ser o cigêrayîşê aderbestî kî dewam kenê. Şerê Ukrayna û Rûsya 802 roj xo ra apeyî verday. Êrişê Rûsya bejayî û hewayî ra dewam kenê. Reyna Rûsya nameyê Zelenskî lîsteya kesanê ke yenê cigêrayîş de ca da. Brezîlya de roja yenîye laşer rawişt. 37 kesan ciwîyo xo vîn kerd, 74 kesî kî vînbîyayî. 89 200 kesan banê xo terk kerdî. Serokê dewleta Çîne Hu seba alozîyanê mîyanê Çîn û dewletanê Ewropa de kêmkerdiş Ewropa de yo. Serra 2019 ra na hete dora ke yewine amo Ewropa. Badê zîyareta Îtalya, ewro kî Serokkomarê Fransa Macron reyde ame pêhete. Da zanayene ke Macron do seba paştîdayîşê dewleta Çînî ya yê Rûsya. Temaşevanê ercayî, ma amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.